Sous un ciel rougeoyant, où la fumée dansait comme des ombres déchirées, la Californie brûlait. Les flammes s'élançaient avec voracité, dévorant tout sur leur passage, et dans cette fournaise, les animaux, innocents et sans défense, luttaient pour leur survie. On voyait les cerfs bondir hors des bois, leurs sabots frappant un sol cendré, leurs regards emplis de panique et d'épuisement. Ils couraient çà et là, désorientés, cherchant une issue dans un labyrinthe de flammes. Les lapins, si fragiles, filaient à travers les buissons carbonisés, emportant leurs petits dans un désordre tragique, leur fourrure roussie par la chaleur infernale. Les oiseaux, ces gardiens du ciel, battaient des ailes dans une frénésie désespérée, leurs cris se mêlant au crépitement sinistre des flammes, cherchant un abri dans un horizon obscurci par la fumée. Les ours, habituellement maîtres des forêts, fuyaient comme des ombres dans la nuit, leurs rugissements noyés par le craquement des arbres mourants. On voyait des mères, dévastées, pousser leurs petits devant elles, cherchant un refuge inexistant. Les écureuils abandonnaient leurs nids soigneusement construits, leurs pattes tremblantes transportant des fragments de vie dans l'espoir de trouver un nouveau refuge. Les coyotes, silencieux et solitaires, hurlaient à l'agonie de leur terre perdue, leurs silhouettes décontenancées courant sans but à travers les débris. Dans les rivières asséchées, les poissons suffoquaient dans une eau devenue poison, tandis que les tortues, si lentes et vulnérables, tombaient sous la morsure des braies. Les renards, élégants et rusés, tentaient de sauver leurs petits, les traînant dans des tanières déjà envahies par une chaleur suffocante. Et les insectes, si souvent invisibles, tourbillonnaient dans une danse chaotique, leurs ailes embrasées, leurs colonies réduites en cendres. On voyait les animaux courir çà et là, désemparés, comme possédés par une terreur dévastatrice. Les mères animales tournaient autour de leurs petits, les poussant, les tirant, les hissant hors des pièges de flammes, mais beaucoup restaient figés, perdus, incapables d'échapper à ce cauchemar. Leur course désordonnée traçait un tableau de désespoir, une fuite sans direction, une quête impossible de survie. Et les grands arbres, ces refuges séculaires, s'effondraient comme des géants fatigués, emportant avec eux les nids, les terriers, et les espoirs. Chaque créature, qu'elle vole, rampe, bondisse ou se tapisse, voyait son monde sombrer dans une lumière cruelle. Le drame ne se limitait pas aux cris ou à la fuite. C'était aussi dans le silence des terriers abandonnés, des branches désertées, des rivières mortes. Un silence chargé de pertes, de vie disparue dans une fournaise qui ne distinguait ni l'innocence ni la beauté. Dans cette tragédie flamboyante, il ne restait qu'une question: qui entendrait les souffrances des sans-voix? Qui se souviendrait des corps laissés derrière, des âmes brûlées dans cette danse macabre? Une forêt peut renaître, mais qu'en est-il des cœurs, des regards, des battements d'ailes, des bondissements gracieux? Une partie de la Californie s'éteignait ce jour-là, emportant avec elle une symphonie de vie qui ne jouerait plus jamais. Lorsque la Californie brûle, ce n'est pas seulement la forêt qui s'effondre, mais le souffle de chaque vie qu'elle abritait, un cri muet que le vent emporte en cendres. Un immense merci aux équipes de secours qui, face aux flammes impitoyables, ont tendu la main à ceux qui ne pouvaient crier à l'aide. Grâce à votre courage, des vies innocentes, silencieuses et vulnérables ont trouvé une chance de renaître des cendres.